Ир пулсан пуҫланать ҫӗнӗ пурнӑҫ. Хаваслӑ, илемлӗ, аван. Кашни кун ирхи 7 сехетре Чӑваш Ен наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче «Ир пулсан» кӑларӑм. Чӑвашӑн ыр сӑмах нумай, тавах, аван, ыркаҫ, ыркун, пӗрне нихҫан мансан кай, салам тесе эс сывлӑх сун. Салам теем тӑвансене, кӳршӗсене, тусӑмсене, салам теем Чӑваш Ене, ӑста патвар чӑвашсене. Салам, тӑван кӗтес, салам, салам, туссем, салам, салам. Хӗвеллӗ кун сире сунам, ӑш пиллӗхпе пуҫа таям. Ырӑ вӑхӑт тӗлне пултӑр хисеплӗ кураканӑмӑрсем. Чӑваш наци телевиденинче ир пулсан кӑларӑм. Сирӗнпе пӗрле эпӗ Ксения Алексина. Паян вара ҫӗртме уйӑхӗн вӑтӑрмӗшӗ ытлари кун. Чӑннипех те вӑхӑт ҫав тери пӗр, пӗр шелсӗр шӑвать. Акӑ сисмерӗмӗр те ҫуллахи кунсен пӗр уйӑхӗ иртсе те кайрӗ. Анчах та эпӗ шансах тӑратӑп, ҫак ҫӗртме уйӑхӗ вӑл пирӗншӗн чӑннипех те тухӑҫлӑ пулнине эпир калама пултаратпӑр. Акӑ эпир ҫӗртме уйӑхӗн 24-мӗшӗнче пирӗн хаклӑ республикӑмӑрӑн ҫуралнӑ кунне паллӑ турӑмӑр. Чӑнах та питӗ пысӑк уяв иртрӗ. Ҫавӑнпа та пурне те эпӗ паянхи куна та тухӑҫлӑ, савӑнӑҫлӑ, кӑмӑллӑ ирттерме сунатӑп. Чи малтанах, паллах, ирпе ирех кӑмӑл-туйӑма ҫӗклеме илемлӗ юрӑ парне пултӑр. Тархасшӑн йышӑнса илсемӗр. Тӑван яла ман чун туртать чӑнах, курас килет тӑвансене. Кил умӗнче калатӑп ӑш сӑмах, тавах сире атте-анне ҫыххапа чӑманне тутрине. Хӑна пӑхса ларар кӗрекене. Тӑставичче атте купӑсне савса юрлар та килӗш юррине. Йӑмраллӑ ял, уй-хир, вӑрман нихҫан та тухас ҫук асран. Пурте ҫывӑх, пурте тӑван, илӗртӳллӗ, илемлӗ, пуян йӑмраллӑ чӑваш ялӗ. Чӑннипех те кашни ҫыннӑнах хӑйӗн юратнӑ кӗтесӗ пур. Вӑл уншӑн яланах илемлӗ, илӗртӳллӗ, ырӑ, хӑватлӑ. Мӗншӗн тесен вӑл тӑван ҫӗршыв, тӑван кӗтес, эпир ҫуралса ӳснӗ ял. Мӗн пӗчӗкрен выляса, кулса ӳсетпӗр эпир кунта. Уншӑн кашни кӗтесӗ пирӗншӗн ҫывӑх, хӑй патне туртакан асамлӑ вӑйпа хӑватлӑ. Ӳссе ҫитӗнсе икӗ ҫунат хушса тӑван кӗтесрен вӗҫсе тухса каятпӑр. Анчах та чун-чӗре тӑван ялах туртать. Ҫавӑнпа чылай чухне отпуска та эпир тӑван тӑрӑхра ирттерме шутлатпӑр. Паян пирӗн калаҫу отпуск пирки пулӗ. Эпӗ шансах тӑратӑп, эпӗ ҫавӑн пек шутлатӑп ӗнтӗ. Чылайӑшӗ халӗ отпускра пулин те вӗсем ирпе ирех вӑранса ҫӗнӗ куна пуҫлама васкаҫҫӗ. Паллах, Чӑваш наци телевиденийӗпе пӗрле. Ҫавна май халӗ отпуск пирки кӑсӑклӑ самантсемпе паллаштарам-ха сире. Отпуска кӑмӑллӑ ирттерме чи малтанах ӗҫри телефонпа ноутбука килте хӑвармалла тесе калаҫҫӗ специалистсем. Тата ҫавӑн пекех интернет ҫук ҫӗрте канни вара тата та лайӑхрах. Ну, ҫавӑн пекех нумай пулмасть Италире 60 ҫулхи Атос Богатин ячӗпе ятарлӑ суд иртнӗ. Мӗншӗн-ха приговор вара ҫапла янӑранӑ? 900 кун тӳлевлӗ отпуск памалла. Богатин 28 ҫул пӗр канмасӑр вӑй хунӑ иккен. Ҫавӑнпа та ҫак ӗҫчене профсоюз йышӑннипе ҫапла отпуск пама шутланӑ. Ҫавӑн пекех Англинче нумай пулмасть ыйту хурав мелӗпе тӗпчев ирттернӗ. Ҫак тӗпчевре туристсем ӑҫта ытларах канма кӑмӑллани пирки ыйтса пӗлнӗ. Канма юратакансен чылайӑшӗ Австралире канма кӑмӑллаҫҫӗ, Португалинче канма шут тытакансен йышӗ ҫукпа пӗрех. Ҫавӑн пекех Дмитрий Менделеев хими элеменчӗсен таблицине канӑва кайнӑ хыҫҫӑн пӗрремӗш кун шутласа тупнӑ иккен. Ҫакӑ ку кану чӑнах та ҫыншӑн усӑллӑ пулнине чӗрӗ тӗслӗх пулса тӑрать. Хальхи вӑхӑтра отпуск вӑхӑтне икӗ пая уйӑрса канни анлӑ сарӑла пуҫларӗ. Анчах та ҫаксем пӗр кану виҫӗ эрне таран тӑсӑлмалла тесе палӑртаҫҫӗ. Кӗске вӑхӑт канни усӑсӑр организм канма хӑнӑхса ҫеҫ ҫитет, ӗҫе тухмалли вӑхӑт та ҫитет. Вӑт ҫапларах. Анчах та ман шутпа кирек мӗнле кану та вӑл ҫыншӑн усӑллӑ пек туйӑнать. Хӑш-пӗр чухне канмалли кунсем иртсе кайсан та ҫын вӑйпа пуҫтарӑнать. Килте пуҫтарӑнса кайнӑ ӗҫсене те эпир пурнӑҫлама пултаратпӑр. Анчах та отпуск вӑл чӑнах та кӑмӑллӑ пулӑм, кӑмӑллӑ калаҫу. Эпир отпуска яланах мӗнле ирттересси пирки уйӑх маларах е кӑшт тата та маларах шутлама пуҫлатпӑр ун пирки. Кӑҫал, паллах, ҫӗршыври лару-тӑру пирки эпир тен, ытти ют ҫӗршывсене канма каймастпӑр пуль, анчах та ман ҫакна калас килет, пирӗн тӑван тӑрӑх та ҫав тери илемлӗ. Вӑрмана кайса халь ҫырла пуҫтарма пулать. Паллах, халь кӑштах ҫанталӑкӗ сивӗрех-ха, анчах та шыва кайса кӗме те, ҫыран хӗрринче те канма пулать, анчах та кӑштах асӑрхануллӑрах пулмалла, мӗншӗн тесессӗн шывӑн туратти ҫуккӑ тесе калаҫҫӗ, ҫавӑнпа та ачӑрсене пӗччен шыв хӗрне ан ярӑр. Тата ҫанталӑк сивӗрех чухне, сивӗ чухне те шыв хӗррине кайни усси ҫукрах пек туйӑнать мана, ҫавӑнпа та асӑрхануллӑ пулмалли ҫинчен манса ан кайӑр. Паллах, халӗ отпуск ҫинчен калаҫнӑ май пирӗн тӑван тӑрӑхра та питӗ кӑмӑллӑ канма пулни ҫинчен калас килет манӑн. Ҫавӑнпа та таҫта ытти ют ҫӗршыва кайса курни аван, анчах та тӑван тӑрӑхра канни вӑл тата та лайӑхрах. Мӗншӗн тесессӗн тӑван кӗтесӗн сывлӑшӗ те сиплӗ тесе ахальтен каламан пуль ӗнтӗ. Ну, халӗ вара ӗнтӗ, паллах, сирӗн кӑмӑл-туйӑма ҫӗклеме илемлӗ юрӑ васкать. Шансах тӑратӑп, ахальтен каламаҫҫӗ, илемлӗ юрӑ вӑл чун уҫҫи тесе. Ҫавӑнпа та ҫак илемлӗ юрӑ сирӗншӗн чун уҫҫи пулса тӑрасса, сирӗн куна тата та илемлӗрех тӑвасса. Сар хӗвелӗн шевлипе ир-ирех вӑранатӑп. чупрӑм-ши? Ҫӗнӗ кун урамӗпе савӑнса эп чупрӑм-ши? Савнӑ ял ытамӗнче нумайччен вылярӑм-ши? Шухачалӑх ал сулса иртнине туймарӑм-ши? Ачалӑхӑм, эс ӑҫта-ши ҫӳрен? Чи телейлӗ кунсене халӗ кама-ши парнелен? Тӳпери саракайӑкки ҫӳлелле ҫӗкленетӗм-ши? Шурӑ чечеклӗ садсенче килленсе вӗҫрӗм-ши? Каҫ пулсассӑн вӑйӑра кӑмӑлтан юрларӑм-ши? Кӗмӗл уйӑх ҫутипе эп сана ӑсатрӑм-ши? Яш ӗмӗрӗм, эс ӑҫта-ши ҫӳрен? Чи телейлӗ кунсене халь кама-ши парнелен? Ӑҫталла-ши, ӑҫталла пӗлӗтсем шӑватӑр-ши? Ах, мӗн-ма-ши, ах, мӗн-ма куҫӑмран ҫухалтӑр-ши? Пурпӗрех сан хӑвату ырӑ ҫутӑ татату Илемлӗ сан яту, ман телейӗм юрату. Юратӑвӑм, эс ҫумрах-ҫке ҫӳрен, чи телейлӗ кунсене пӗр мана эс парнелен. Юратӑвӑм, эс ҫумрах-ҫке ҫӳрен, чи телейлӗ кунсене пӗр мана эс парнелен. Александр Васильев «Пурнӑҫ ТВ» ятлӑ илемлӗ юрӑпа пирӗн эфирта пулчӗ чӑннипех те кунта ачалӑх та, ҫамрӑклӑх та, юрату та пӗтӗмпех ҫакӑ юрӑра. Чӑнах та ачалӑх кунӗсем, ҫамрӑклӑх вӑл яланах пирӗн асра, вӑл яланах пирӗн чӗрере. Паллах, пӗрремӗш юрату та вӑл нихӑҫан та манӑҫмасть пек туйӑнать мана. Эпир вара хамӑр кӑларӑма малалла тӑснӑ май сюжет патне пӗчӗккӗн куҫар. Ҫак кунсенче телекӗпер пулӑшнипе эпир сире ҫӗршывӑн тӗнчен тӗрлӗ кӗтесӗнче пурӑнакан чӑвашсемпе курнӑҫтартӑмӑр. Аякри тӑвансем вара Чӑваш Республикинчи ӗҫсемпе паллашма пултарчӗҫ. Автономи облаҫӗ йӗркеленнӗренпе 100 ҫул ҫитнине халалланӑ купӑсҫӑсен тупӑшӑвӗ те онлайн мелӗпе иртрӗ. Ҫавӑнпа та ҫак сюжетпа паллашар-ха тархасшӑн. Атӑл ҫийӗнчи тупӑшу. Ҫак ятпа иртрӗ купӑс калама юратакансен ӑмӑртӑвӗ. Паллах, ӑна онлайн мелпе хатӗрленӗ. Республикӑри халӑх пултарулӑх центрӗ тата туслӑх ҫурчӗ йӗркеленӗ тупӑшӑва 50 ӗҫ ҫитнӗ. Ку вӑл пирӗн республика пултаруллӑ та маттур кӗвӗ ӑстисемпе пуяннине кӑтартса парать. 18 ҫулти ҫамрӑксенче те, тӑхӑрвунӑ ҫулти яш мучисенче те хуткупӑс выляса кӑна тӑрать. Элӗк, Вӑрнар, Патӑрьел, Ҫӗмӗрле тата ытти те. Пӗтӗмпе 17 районтан купӑсҫӑсем хӑйсен ӑсталӑхне кӑтартрӗҫ. Ҫимлен сусу, ҫимлен чее, селкене. Чӑваш Енре иртекен ӑмӑртӑва Мари Элтан тата Мурманск облаҫӗнчен ӗҫсем ҫитнине те палӑртма кӑмӑллӑ. Халӑх йӑли-йӗркине сыхласа хӑварнӑшӑн, ҫӗнтерӳ патне ӑнтӑлнӑшӑн, хӑйне евӗрлӗ купӑспа вылянӑшӑн. Пурӗ пилӗк номинацире районсенчи купӑсҫӑсем палӑрчӗҫ. Унсӑр пуҫне ҫичӗ малти вырӑн пулчӗ. Атӑл ҫинчи тупӑшу ҫӗнтерӳҫи вара Шупашкар районӗнчи Тӑрӑнти Валерий Васильев. Пирӗн вырӑнти клуб заведующийӗ положение мана ярса пачӗ те ҫавӑнта пӑхса илнӗччӗ. Кайран ун ҫинчен мансах кайнӑ. Киле кайса чупса кайса купӑса туртса кӑларса чӑваш кӗпи тӑхӑнса клуб умне килсе ҫырса илтӗмӗр темиҫе тӗрлӗ ролик. Вот вӗсен икӗ роликне ярса патӑмӑр. Ҫак конкурса эпӗ ҫак купӑспа хутшӑннӑ. Ку купӑсӑн те ман питӗ вӑл сумлӑ шутланать. Маншӑн питӗ вӑл хаклӑ купӑс. Мӗншӗн тесен ӑна ман хамӑн ҫемье, ман юбилей ячӗпе парнеленӗ. Вот нумаях пулмасть. Ҫавӑнпа та эп тахҫанах ҫак купӑс ҫинчен ӗмӗтленнӗ. Вот мана вӑл пӗрремӗш ҫӗнтерӳ тума пулӑшрӗ. Паллах, Валерий Павловича ҫӗнӗ купӑс кӑна мар, ачаран туптаннӑ ӑсталӑх та ҫӗнтерме пулӑшнӑ. Вӑл купӑсҫӑсен йӑхне малалла тӑсать. Хӑйӗн пӗрремӗш купӑсне алла илнине паян та аван астӑвать. Чӳречерен пӑхса тӑратӑп. Ун чухне пӗр пилӗк-улттӑра ӗнтӗ эпӗ. Шкула кайман. Атте кӗрет. Ҫумӑр ҫӑвать питӗ вӑйлӑ. Аллинче хура чӑматан. Ун чухне пӗлмен-ха ӗнтӗ, мӗскер унта чӑматанра. Киле кӗчӗ те, уҫса кӑтартрӗ те, унта купӑс. Пирӗн ҫемьере атте те вылянӑ, асатте те вылянӑ. Вот эпӗ ӗнтӗ вӗсен династине тетпӗр-и, малалла тӑсрӑм. Валерий Васильев профессине те кӗвӗпе ҫыхӑнтарнӑ. Аслӑ пӗлӳ илсен Тӑрӑн шкулӗнче музыка предметне вӗрентнӗ. Паян кун та ачасене кӗвӗ илемлӗхне туйма хӑнӑхтарать. Пурнӑҫ шуха урхамах, чиккипеле чуптарать, кӗмӗл сапре пуҫӑма пурпӗр чуну явӑйтать. Кӑмӑлӑма уҫма телей пултӑр, кил-ҫуртра яланах ӑшӑлӑхпа юрату хуҫалантӑр. Ҫӗнӗ кунпа ырӑ кун сунатӑп сире, хисеплӗ телекуравҫӑсем тепӗр хутчен аса илтеретпӗр. Паян вара ҫӗртме уйӑхӗн вӑтӑрмӗшӗ ытлари кун. Паян вара паянхи кун ҫӗртме уйӑхӗн вӑтӑрмӗшӗ ытти ҫулсенче мӗнпе палӑрнипе паллаштарар-ха сире. Акӑ паян пӗтӗм тӗнчери социаллӑ сетьсен кунне паллӑ тӑваҫҫӗ. Ҫавӑн пекех Раҫҫейре Юстици министерствин уголовлӑ тата айӑплава пурнӑҫа кӗртекен тытӑм хуралӗн ӗҫченӗсен кунӗ паян. Ҫавӑн пекех пирӗн ҫӗршывра паян экономистсен кунне те паллӑ тӑваҫҫӗ. Ҫавӑн пекех 1826 ҫулта Чӑваш Енре пӗрремӗш опытлӑ лесничествӑсем йӗркеленсе кайнӑ. 1876 ҫулта вара Сӗнтӗрвӑрри лесничестви ӗҫлеме пуҫланӑ. 1923 ҫулта Чӑваш Республикинчи Канаш ятпа ҫыравҫӑсен пӗрлешӗвӗ йӗркеленнӗ. 1931 ҫулта вара Чӑваш вӑрман трест йӗркелеме хушу кӑларнӑ. 1960 ҫулта Сосновка, Чапаевский тата Кӑнтӑр таврашне Шупашкар хулин хутлӑхне кӗртнӗ. 1972 ҫулта шӑп та лӑп паянхи кун Шупашкарти сывлӑха сыхлас ӗҫӗн хулари васкавлӑ медицина пулӑшӑвӗ паракан сыватмӑш уҫӑлнӑ. 1996 ҫулта Внешторгбанк уйрӑмӗ уҫӑлнӑ Шупашкарта. Ҫавӑн пекех 2009 ҫулта Шупашкарта чӑваш халӑх поэтне Александр Галкина халалласа вӑл пурӑннӑ ҫурт ҫине асӑну хӑми ҫакнӑ. Улатӑр районӗнчи Кувакинӑра хими наукисен кандидачӗ Александр Фиркин ҫуралнӑ. Шупашкарта техника наукисен докторӗ, ҫавӑн пекех Чӑваш Республикин наукӑн тава тивӗҫлӗ деятелӗ Владимир Матвеев профессор кун ҫути курнӑ. Ҫавӑн пекех паян Климент, Савелий, Дина, Пелагея, Никита, Иосиф, Исакий, Максим, Кирилл ятлисем. теприсем хӑйсен менелникӗсене паллӑ тӑваҫҫӗ. Ҫавӑн пекех хӑйӗн ҫуралнӑ кунӗсене паллӑ тӑвакансем те пурах пуль тесе шутлатӑп пирӗн телекуравҫӑсен хушшинче. Ҫавӑнпа та эпӗ сире ҫуралнӑ кун ячӗпе саламлатӑп ҫӗнӗ кунпа. Ҫавӑнпа та пӗтӗм ырри, пӗтӗм лайӑххи сирӗн пурнӑҫра пултӑр. Чи кирли вӑл, паллах, пирӗн пурнӑҫра вӑл ҫирӗп сывлӑх. Сывлӑхӑрсем ҫирӗп пулччӑр, вӑй-хӑватӑрсем яланах тапса тӑччӑр. Яланах сирӗнпе юнашар алӑ пама хатӗр ҫывӑх юлташсемпе тӑвансем пулччӑр. Сирӗн ятӑрпа илемлӗ юрӑ тархасшӑн йышӑнса илсемӗр. Актине ептел булдым сана Ҫӑлтӑр евӗр ҫутатрӑм чуна Ҫунатланчӗ туйӑм чӗрере Пурӑнатӑп асам тӗлӗкре Ҫунатланчӗ туйӑм чӗрере Пурӑнатӑп асам тӗлӗкре Кун килет васкаса кун каять Шутлӑ вӑхӑт пит хӑвӑрт шӑвать Юратар-ха шанса пӗр-пӗрне Парнелер-ха илем тӗнчене Кун килет васкаса кун каять Шутлӑ вӑхӑт пит хӑвӑрт шӑвать Юратар-ха шанса пӗр-пӗрне Парнелер-ха илем тӗнчене Шухӑшпа та чунпа ӗмӗтпе Эп ҫунатӑп эс чӗртнӗ хӗмпе Эс кӳрен ман пурнӑҫ илемне Санпала пуласчӗ ӗмӗрне Эс кӳрен ман пурнӑҫ илемне Санпала пуласчӗ ӗмӗрне Кун килет васкаса кун каять Шутлӑ вӑхӑт пит хӑвӑрт шӑвать Юратар-ха шанса пӗр-пӗрне Парнелер-ха илем тӗнчене Кун килет васкаса кун каять Шутлӑ вӑхӑт пит хӑвӑрт шӑвать Юратар-ха шанса пӗр-пӗрне Парнелер-ха илем тӗнчене Юратар пӗр-пӗрне шанса пурнар. Кун килет васкаса кун каять, шутлӑ вӑхӑт пит хӑвӑрт шӑвать. Юратар-ха шанса пӗр-пӗрне, парнелер-ха илем тӗнчене. Кун килет васкаса кун каять, шутлӑ вӑхӑт пит хӑвӑрт шӑвать. Юратар-ха шанса пӗр-пӗрне, парнелер-ха илем тӗнчене. Сурӑхсене паян тӗнче ӗҫ кӗтет. Епле йӑлтах ӗлкӗретӗр, ку вара пысӑк ыйту. Юратура паянхи кун сире йывӑрлӑх кӗтме пултарать. Анчах та пуҫа усма кирлӗ мар. Вӑкӑрсене паян кӑсӑклӑ ӗҫ шанса пама пултараҫҫӗ. Сире вара ҫак ӗҫре ӑнӑҫу кӗтет. Укҫа-тенкӗ енчен сирӗн ӗҫ начартарах. Ҫавӑнпа та нухрата перекетлӗ тыткалӑр. Йӗкӗрешсем паян пур япала валли те хатӗр. Сире пуҫлӑх яваплӑ ӗҫ хушать. Эсир вара уншӑн питӗ хӗпӗртетӗр. Хӑвӑрпа хӑвӑр кӑмӑллӑ пулатӑр. Пустуй сӑмах сарса ҫӳреме ӑнӑҫсӑр кун. Раксем паянхи кун хӑйсен ӗмӗчӗсем ҫӑмӑллӑнах пурнӑҫланса пынине туяҫҫӗ. Турӑ эсир мӗн ыйтнине тинех хӑлхине чикнӗн туйӑнать. Ӗҫе кайма хатӗрленнӗ чухне официаллӑ тум тӑхӑнса кайӑр, мӗншӗн тесен сире конференцине чӗнме пултараҫҫӗ. Арӑслансене ҫӑлтӑрсем ӗҫтешсем мӗн калаҫнине тимлӗн итлеме хушаҫҫӗ. Вӗсенчен пӗри сире кураймасть, сирӗн валли йывӑрлӑхсем хатӗрлет, анчах та сире валли чавнӑ шӑтӑка хӑех кӗрсе ӳкӗ. Хӗрсен пӗр тӑхтаса тӑмасӑр тухтӑр патне каймалла. Мӗн чухлӗ хӑвӑртрах каятӑр, ҫавӑн пек сирӗн сывлӑхшӑн аванрах пулать. Сывлӑх ылтӑнран та хаклӑрах пулнине пачах та манма кирлӗ мар тесе систереҫҫӗ ҫӑлтӑрсем. Тарасасен паянхи кун тӑршшӗпех ҫул ҫинче иртет. Сире паян ют ҫӗршывра ӗҫ сӗнме пултараҫҫӗ. Анчах та унта ҫул тытиччен хӑвӑра ҫывӑх ҫынпа канашлама ан манӑр. Скорпионсем паянхи кун пӗтӗм пулӑма чӗре патне ҫывӑха илӗҫ. Ку вара паян сирӗншӗн усӑллӑ пулӗ. Юлташсемпе ӗҫтешсем паян эсир мӗн калаҫнине ҫӑвар карсах итлесе ларма хатӗр пулаҫҫӗ. Ухӑҫӑсене ҫӑлтӑрсем паян асамлӑ кун кӗтесси пирки пӗлтереҫҫӗ. Ҫак кун сирӗншӗн нумайлӑха асра юлӗ. Укҫа кирлӗ пулсассӑн кивҫен тӑвансенчен ҫеҫ илес пулать. Ту качакисене ирех тӗлӗнмелле парне кӗтет. Ӗҫре хутсемпе ӗҫленӗ чухне тимлӗрех пулма тӑрӑшӑр. Йӑнӑш тӑвас хӑрушлӑх пур. Шыв тӑкансем, паян кашни палланӑ-палламан ҫынна чунри вӑрттӑнлӑхӑрсене пӗлтерме кирлӗ мар. Хӑвӑр валли хӑвӑр пустуй сӑмах ан шырӑр. Пулӑсен аллисенче паян ӗҫ вӗресе тӑрать. Ҫавӑнпа та паянхи кун килте ларни айван утӑм пулать. Анчах та ӗҫленипе кӑна мар, канма та пӗлмелле. Сывлӑха упрӑр. Тепӗр хут пурне те ӑшӑ салам. Чӑваш наци телевиденинче ир пулсан кӑларӑм малалла пырать. Сирӗнпе пӗрле эпӗ Ксения Алексина. Кӑларӑмӑн иккӗмӗш пайӗнче эпир сире ялан паллӑ ҫынсемпе, пултаруллӑ ҫынсемпе паллаштарма васкатпӑр. Паян эпир Вайбер мелӗпе чӑваш эстрада артисчӗпе, шӳт ӑстипе Петр Ермолаевпа ҫыхӑнӑва тухас терӗмӗр. Ҫавӑнпа та Петя, ырӑ кун пултӑр сана. Салам, ырӑ ир. Ну, Петя, куна мӗнле пуҫланӑ, вӑл ҫавӑн пек иртет теҫҫӗ. Эсӗ вара ҫӗнӗ куна мӗнле пуҫлатӑн тата телейлӗ кунӑн вӑрттӑнлӑхӗ мӗнре-ши санӑн? Телейлӗ кун вӑрттӑнлӑхӗ вӑл, паллах, хамӑрта. Чи малтанах ирхине вӑрансан тав тӑватӑн турра пулӗ е кама, кам кама пуль, паянхи куншӑн эс вӑраннӑ, ҫак ҫут тӗнчерех эсӗ, ҫавӑншӑн хӑн кӑмӑлна хӑвах ҫӗклеме тӑрӑшатӑн, шухӑшсемпе чи малтан ҫемье сан сывах, чипер ачасем чиперех йӗркеллӗ тесе. Кайран вара эпӗ юрататӑп сивӗрех шывпа ҫӑвӑнма, вӑл уҫӑлтарать, кӑмӑла ҫӗклентерсе ярать. Кайран вара икӗ курка сивӗ шыв, пӗр кашӑк пылпа эпӗ кашни ир ӗҫетӗп. Ҫакӑ кӑмӑла ҫӗклесе ярать. Вара шутлатӑн, паян куна мӗнле ирттермелле, мӗн ӗҫлемелле чӑхасан, планра мӗскерсем пурччӗ ҫавсене тепӗр хут пуҫра ҫавӑрттарса илетӗн те куллен майӗпен ӗҫе тытӑнатӑн. Ҫакӑнта ирӗксӗрех Петя ыйту ҫуралать. Вот чылай чухне хӑшӗ-пӗрисем малтанхи кун каҫпа шутласа хураҫҫӗ. Ыран манӑн ҫак-ҫак ӗҫсене тумалла-ха тесе палӑртса хураҫҫӗ. Эсӗ вара каҫпа палӑртса хуратӑн ыран тумалли ӗҫе е ирпе вӑрансан паянхи куна мӗнлерех ирттермеллине палӑртатӑн? Ятарласа капла каҫпа шутламастӑп, но хӑш чухне пулать ыран ҫакна тумалла-ха тесе кун тӑршшӗпех ыран, ыран тепӗр кун мӗн тумалли вӑл пуҫра тӑрать. Планра тӑрать ҫавӑн пекех ӗнтӗ вӑл эрне тӑршшӗпех хӑш кун мӗскер тумалла манса каяс марччӗ тесе ирхине тӑрсан аса илетӗн паян мӗн тумаллаччӗ-ха манӑн? Мӗнрен тытӑнмаллаччӗ-ха, ӑҫта ӗлкӗрмеллеччӗ-ха тесе шухӑшра пуҫра тытатӑн. Паллах, эпир яланах ӗҫ пирки калаҫатпӑр. Ӗҫлени, паллах, вӑл лайӑх. Икала пӗр ӗҫ пулни вӑл питӗ кӑмӑллӑ. Ахальтен каламан вӗт-ха. Ир вӑрансан ӑҫта каймалли пултӑр, каҫ пулсассӑн вара ӑҫта каймалли пултӑр тесе ахальтен каламан пуль ӗнтӗ. Анчах та пурпӗрех ҫын ӗҫлени вӑл вӑй хуни, тӑрӑшса ӗҫлени вӑл питӗ кӑмӑллӑ. Анчах та ҫынӑн ӗҫлеме кӑна мар, канма та пӗлмелле. Сӑмах май каласан, эпир паян кӑларӑмра отпуск пирки сӑмах пуҫартӑмӑр. Паллах, вӑл отпуск. отпуск кӗтнӗ самант эпир ӑна ҫулталӑкӗпех кӗтетпӗр. Ҫавӑнпа та, Петя, эсир вара мӗнлерех канатӑр? Ҫакӑн пек отпуск май килчӗ пулсассӑн, мӗншӗн тесен эсир яланах ӗҫре гастрольсенче, концертсем йӗркелетӗр, ялсене тухса ҫӳретӗр. Отпуск текен япала май килчӗ пулсассӑн ӑна мӗнлерех ирттеретӗр-ха эсир? Чи малтанах, Ксюша, эсир ӗҫ пирки каларӑр та, хальхи вӑхӑтра ҫак коронавирус чирне пула эпир уйрӑмах артистсем ӑнланса илтӗмӗр. Ӗҫ пирӗн ӗҫ уйрӑмах артистсен ӗҫӗ мӗнле паха пулнине, хамӑрӑн ӗҫ хакне питӗ лайӑх ӑнланса илтӗмӗр. Мӗншӗн тесен эпир март вӗҫӗнченпе артистсен шел пулин те ӗҫ пулма ҫуккӑ пирӗн тенӗ пек. Ҫавӑнпа эпир хамӑрӑн ӗҫ хакне ӑнланса илтӗмӗр. Манӑн анне калатчӗ пурӑннӑ чухне, ӗҫ ҫынна илем кӳрет, ҫавӑнпа эпир илемлӗ тетчӗ. Ялан ҫавна аса илетӗп эпӗ. Ҫавӑнпа та тунсӑхлатпӑр ӗҫ пирки. Ҫапах та ӗҫленӗ вӑхӑтра ятарлӑ отпуск театрта кулӑшпа сатира театрӗнче ӗҫленӗ чухне паллах отпуска каяттӑмӑрччӗ те, анчах та отпуск вӑхӑтӗнче нихҫан та эпӗ ахаль ларман. Мӗн пӗчӗкрен ҫавӑн пек хӑнӑхнӑ пуль ахаль лармалла мар. Ҫапах та эпир яланах ӗҫленӗ темелле. Май пур чухне хӑҫан канмалли вӑхӑтсенче, паллах ӗнтӗ, ют ҫӗршыва канма кайма тӑрӑшатпӑр ҫемьепе эпир ытларах чухне. Ҫавӑн пекех яла, яла кайни те вӑл маншӑн кану. Пахчана тухатӑн, пахчара ӗҫлетӗн, чун тулать, кӑмӑл ҫӗкленет вӑт уҫӑ сывлӑшра. Ҫакӑ та хӑйне евӗрлӗ кану вӑл. Е пӗр-пӗр ҫӗре вот юханшыв хӗррине, кӳлӗ хӗррине кайса канни те вӑл хӑйне евӗрлӗ кану темелле ӗнтӗ вот. Кунта вӗт ӗҫрен канни ҫеҫ мар, чун пирки пӗрремӗшӗ пырать. Чуна кантармалла. Уйрӑмах эпир артистсем, концертсем, гастрольсем вӑхӑтӗнче ҫак кану пире чуна ӗҫлеме хавхалантарма, чуна кантарни кирлӗ пӗрремӗшӗ вӑл. Ҫавӑнпа та вот ют ҫӗршыва канма кайсан, сӑмахран, ахаем, эпӗ мӗншӗн савӑнатӑп, телефон кунта ҫук, никам та сана чӑрмантармасть, унта каймалла кӑна тумалла, пӗр шухӑш та ҫук-ка. Ҫак вуннӑ-вуникӗ кун икерне хушши эсӗ пӗр шухӑшсӑр канатӑн тесех те каламалла мар. Пуҫра вӑл ӗҫ пирки яланах шухӑш тӑрать. Вӑл ҫитсен ҫавна тумалла-ха, ҫакна тумалла-ха, ҫанта каймалла-ха, кӑна тумалла-ха тесе шутлатӑн. Ҫапах та телефон сана чӑрмантарманни ҫакӑ ӗнтӗ вӑл йӑлтах кантарать. Ҫӗнӗ шухӑшсем, ҫӗнӗ проектсем пуҫа кӗреҫҫӗ. Паллах, этеме вӑл канни кирлӗ. Ӗнтӗ вӑй физически мар ӗнтӗ вот чун валли пӗрмеш калатӑп. Апла пулсан, пӗтӗмлетсе калас пулсан, ҫыннӑн кӗлеткепе кӑна мар, хӑш-пӗр чухне шухӑшсемпе те канмалла. Мӗншӗн тесессӗн пӗрмаях пуҫа кантармалла, тӗрӗс калатӑн, Петя. Вот эпир пултарулӑх ҫулӗ ҫинчен калаҫмасӑр пултараймасть, мӗншӗн тесессӗн пултарулӑхра ӗҫлекен ҫынран ҫакӑн пирки ыйтмаллах. Унччен эсир палӑртрӑр, кулӑшпа сатира театрӗнче вӑй хуни пирки. Тата ҫавӑн пекех эстрадӑра та юрлатӑр, тата ҫавӑн пекех сцена ҫине тухса шӳтсем каласа парса халӑха савӑнтарни вӑл паллӑ ӗнтӗ. Вот, Петя, ҫак пултарулӑх мӗншӗн-ха эсир хӑвӑр пурнӑҫа пултарулӑхпа ҫыхӑнтарас терӗр? Вӑл мӗн ачаран ҫапла тенӗ ҫуратнӑ пуль тесе шутланӑ эпӗ. Манӑн анне питӗ шӳтлеме юрататчӗ, питӗ савӑнӑҫлӑ ҫынччӗ вӑл. Ялта тӑнӑ пурте юрататчӗҫ ӗнтӗ, Зоя аппа тесе ҫав пек кӑна тӑратчӗҫ ӗнтӗ. Пӗтӗм хӑнара, ӗҫкӗ-ҫикӗре те вӑл илемлӗ юрлатчӗ пирӗн анне ӗнтӗ. Вот шӳтлесе ҫавӑнтан пулӗ тесе шутлатӑп-ха ӗнтӗ эпӗ ӑна. Шкул вӗреннӗ чухне ӗнтӗ вот сӑвӑсем калама, юрлама вот эпӗ питӗ юрататтӑмччӗ. Вот ялти шкулта Галина Ивановна пирӗн чӑваш чӗлхипе литература учительници вӑл хавхалантарса ячӗ пулмалла мана. Вот ӗнтӗ ялан пӗтӗм мероприятисене хутшӑннӑ. Кайран вара эпӗ Чӑваш наци лицейне Герман Степанович Лебедев ячӗллӗ Чӑваш наци лицейне Шупашкара вӗренме килтӗм. Унта килсен вара Георгий Краснов писатель йӗркеленчӗ театр ачасен театрне ӗнтӗ. Вот унта вара эпир Женя Григорьев, вот халь шоумен, паллӑ шоумен ӗнтӗ, вот те ачасем, ун эпир ҫанта лицейра йӗркелерӗмӗр пӗчӗк театр, кулӑш театрӗ ӗнтӗ, карма ҫӑварсем. Театрчӗ Вот эпир малтан шкулта мӗн турӑмӑр ӗнтӗ Ядрин гимназине каяттӑмӑрччӗ, Георгий Краснов пире даже университетра ученыйсен та пысӑк канашлӑвӗнче те выступать тума килнӗччӗ Лев Кураков Ӗнтӗ ун чухне университетра ректорччӗ. Унта та ача-пӑчасене пирӗн пурте тӗлӗнсе кулса килсе ларчӗҫ ӗнтӗ. Кайран ҫавӑн пек ялсене ҫӳре пуҫларӑмӑр, пӗчӗк ялсене ҫавӑн пек. Вот кайран университета вӗренме кӗрсен вара унта ҫак Женя Григорьев, Николай Пыркин, Алексей Московский, Алексей Корсаков, нумай эпир вот йӗркелесе ятӑмӑр хамӑр Ансат ятлӑ ушкӑн эстрадӑпа миниатюра театрӗ. Вара эпир унта юрӑсем, ташӑсем, шӳтсем, театрализованный ҫавӑн пек целый программа хатӗрленчӗ. Женя Григорьевпа эпир ертсе пыраттӑмӑрччӗ ӗнтӗ, ыттисене те явӑҫтарса ҫавӑн пек питӗ мӗн интереслӗ программӑпа вот ялсем тӑрӑх ҫӳре пуҫларӑмӑр. Ҫавӑн пек пуҫланса карӗ пирӗн. Паллах ӗнтӗ эпӗ университетра вӗреннӗ чухне студентсен ҫуркунне ҫавӑнта хутшӑннӑ ӗнтӗ. Кайран иккӗмӗш курсран эпӗ виҫҫӗмӗш курсран вара хамах йӗркелесе пыраттӑмччӗ режиссер пулса ӗнтӗ программисене мӗн туса. Ҫавӑнта студентсен ҫуркуннене Виктор Петров курма килнӗ. Вӑл ялан ҫӳрет пӑхма ҫавна. Килнӗ те вӑл унта мана курнӑ, асӑрханӑ та вӑл выляннӑ. Вара вӑл мана хӑйӗн патне чӗнтерчӗ. Ун чухне Вероника Сатнезова театрта та ӗҫлетчӗ. Студенткӑччӗ те ӗнтӗ. Вӑт ун урлӑ чӗнтерсе янӑ вӑл мана карӑм та. Виктор Петров мана хӑй патне ӗҫе илчӗ. Вот ҫавӑнтан пуҫланса кар ӗнтӗ эпӗ. Паллах, Виктор Аркадьевича тав сӑмахӗ каласшӑн. Ну, эпӗ унччен те театр уйрӑмӗнче Вячеслав Воронов патӗнче вӗреннӗ ӗнтӗ. Ӑна та тайма пуҫӗнче вӗсем мана ҫак ҫул ҫине кӗртсе янӑ ӗнтӗ. Вот Виктор Аркадьевич патӗнчен вара эпӗ эстрадӑна тухса карӑм. Ага. Вот, Петя, калаҫӑвран паллӑ ӗнтӗ, эсӗ мӗн ачаран ҫак пултарулӑх санӑн палӑрса тӑнӑ. Ахальтен каламан ӗнтӗ, лаша пуласси тихаран паллӑ, ҫын пуласси вӑл ачаран паллӑ тесе. Анчах та вот мӗнле шухӑшлатӑн? Вот чылай чухне ҫакӑн пек каланине итлетпӗр. Ҫыннӑн талант 3% пулмалла, ытти вара вӑл 97 проценчӗ вӑл тӑрӑшулӑх тесе калаҫҫӗ. Эсӗ ҫакӑнпа килӗшетӗн-и? Ну, паллах, килӗшетӗп. Мӗншӗн тесен, мӗн чухлӗ эп куратӑп, паллатӑп, пӗлетӗп, ҫынсем таланчӗсем пур вӗсен, анчах та вӗсем хӑйсен наянлӑхне пула е именчӗклӗхне пула, е ҫине тӑманнине пула пулӗ, вӗсем ҫак талантне кӑтартман. Вот хӑйсемпе пӗрлех вӗсем хӑйсен ӑшӗнче ну, кӑларайман вӗсем ӑна. Тӑрӑшнӑ пулсан, паллах, ӗнтӗ ӑна кӑларма пулатчӗ. Унта вӗренме кайса пӑхма пулатчӗ вӗсен. Е ӑҫта унта кастингсем, ӑҫта ӗҫе илеҫҫӗ, театрсем вот кайса кӑтартсан, калаҫсан, вӗсем хӑйсем тӑрӑшмаҫҫӗ нумайӑшӗ. Вот мана никам та илсе кайман. Вот сӑмахран, аке ман пурнӑҫра ҫакӑн пек мӗн пулнӑччӗ. Чӑваш наци лицейне эпир юлташпа вӗренме кайма вӗренме кӗме унта экзаменпе йышӑнатчӗҫ лицея. Эпир кайма тухнӑ физика-математика уйрӑмне иксӗмӗрте. Шкулта математикӑпа лайӑх вӗренеттӗмӗрччӗ ӗнтӗ, олимпиадӑсене хутшӑннӑ ӗнтӗ районсене. Но алӑк патне ҫитрӗмӗр те экзамене кӗмешкӗн те ҫак экзамен кӗрес умӗн эп шутласа илтӗм. Эп халь ҫакӑнта экзамене кабинета кӗрсен, экзамене чипер тытсан ман пурнӑҫ только ҫак физика-математика енӗпе каятӑп вӗт-ха тесе шутласа илтӗм. Ман пурнӑҫ совсем урӑхла пулать. Мана ман чун туртмасть вӗт-ха ҫак вот ҫак енӗпе ӗҫлемешкӗн, пурнӑҫа ҫыхӑнтармашкӑн ман-ха ытларах вот филологи мӗн вот театр ҫак сцена ҫав чухне ҫак вот шухӑш пулнӑ эп шутларӑм. Валерка деп ҫук терӗм. Эп, эп лучше филологине мӗн экзамен кайса пӑхап тепӗн те, может, илеҫҫӗ, может, йышӑнаҫҫӗ мана тепӗн те. Вара эпӗ кӗместӗп терӗм те тепӗр мӗнсемпе кайса калаҫрӑм ӗнтӗ. Римма Альбертовна ӗнтӗ ун чухне йышӑнать. Вот вӗсем ман ӗнтӗ, ну, юрать, савӑнсах карӗҫ арҫын ача филологи уйрӑмне. Унта 20 хӗр ача, пӗр арҫын ача кӑна вӗренетчӗ вӑл класра ӗнтӗ. Вӗсем экзамен мӗн йышӑнма килӗшрӗҫ ӗнтӗ мана. Пӑхам-ха, может, тен, илетӗр мана, йышӑнатӑр терӗм ӗнтӗ, ман питӗ ҫак енне каяс килет терӗм ӗнтӗ. Вара сочинени ҫыртарчӗҫ, пиллӗк-пиллӗк паллӑ илтӗм ӗнтӗ, уйрӑм сасӑпа сӑмах вӗҫҫӗн тыттарчӗҫ экзамен ӗнтӗ. Вот йышӑнчӗҫ, ҫуртак пиллӗксемпе патӑм та йышӑнчӗҫ. Вот ҫавӑнтан ман ҫак алӑк, кабин, класс алӑкӗ умӗнчен пурнӑҫ тепӗр еннелле ҫаврӑнса карӗ пуль тесе шутлатӑп эпӗ. Ага. Вот, Петя, ҫакӑнта ирӗксӗрех манӑн ыйту ҫуралать. Вот чылай чухне ҫапла калаҫҫӗ. Этем вӑл хӑй телейӗн, хӑйӗн шӑпи, хӑй тимӗрҫи е унӑн хуҫи пулса тӑрать тесе шутлатӑн. Эсӗ вара мӗнле шутлатӑн? Пурнӑҫра ҫынна ытларах чухне шӑпа ертсе пырать е эпир хамӑрах хамӑр телей хуҫи пулса тӑратпӑр? Ну, паллах, тӗрӗсех катӑк. Хамӑр паллах, Турра шан, хӑв ан аянлан. Ҫакӑн пек эпӗ, ҫакӑн пек тӗл мӗнпе тӗллевпе пыратӑп пулмалла. Паллах ӗнтӗ, йӗри-таври пулӑмсенчен те нумай япала кӗт, анчах та 90 проценчӗ вӑл хӑвран килет. Эс хӑв хӑш еннелле каятӑн, мӗнле тытатӑн, мӗнле шутлатӑн, мӗнле тумалла, вот хӑвна мӗн кирлӗ, ҫавна пӗлмелле. Чи пӗрремӗшӗ мӗнле тусан лайӑхрах тӗплӗнрех шутламалла. Ҫавӑ пӗлсе шутлатӑп. Йӑлтах хамӑртан килет. Вот кун валли кӑмӑл-туйӑм пирки сӑмах пуҫланчӗ малтан пулсан, паллах, вот кӑмӑл-туйӑм кунӗпе лайӑх пуласси те вӑл питӗ хамӑртан килет. Ой, кӑмӑл ҫук, ой, ҫывӑрса тӑранмарӑм, ой, темскер. Алла кунта мӗн кӗтмелли пур, сан кунӗпе ҫам пек пулать. А иртни вӑрансан, так, атя пичче тӑр, кӑна тумалла, ӑна тумалла, каймалла, настроение хӑвӑнта. Вот и пан ирхине калам ӗнтӗ ҫак эфир пирки, паллах, все, кӑмӑл-туйӑм вӑл иртенех лайӑх, шӑвӑнтӑм эпна, кофе ӗҫсе ятӑм, малтан шыв ӗҫнӗ хыҫҫӑн ҫурса килсен, все, кӑмӑлсем туйӑмсем лайӑх, май пӗлеп, паян ман кун ҫам пекех ӑнӑҫлӑ пулать. Хатӗр халӗ каятӑп, ӗҫе те ӗҫре пӗрлешекенсем те вӗсем мана кӗтсех тӑраҫҫӗ, эп килсе кӑмӑлсем ҫӗклесе, вот эп халь сасӑлав комиссии пайташӗ пулса ӗҫлетӗп. Унта та сасӑлакансем писен, о, Петр Ермолаев кунта теҫҫӗ, калаҫаҫҫӗ, мӗн тӑваҫҫӗ. Вӗсем кӑмӑлсем ҫӗкленсе хӑшӗ-пӗрисем сасӑлава хутшӑнасшӑн та мар. Мана кураҫҫӗ те, пӑртак калаҫатпӑр та, кӑмӑлсем ҫаврӑнса каяҫҫӗ, сасӑлава хутшӑнма уже кӑмӑлӗсем улшӑнса каяҫҫӗ. Йӑлтах хамӑртан килет, Ксюша. Петя, тӗлӗнтерсе ятӑн. Эсӗ суйлав комиссинче вӑй хуратӑн. Ку пире чӑнах та тӗлӗнтерет. Ну, эп, Ксюша, нихӑҫан та ӗҫрен хӑраса тӑман. Вот чӑннипех калатӑп, март уйӑхӗнчен пирӗн артистсене ӗҫленсен эпӗ уйӑха яхӑн килте лартӑм. Икӗ эрне малтан изоляци ӑҫта тухман, эпир ҫемйипех лартӑмӑр. Пӑхӑнса чӳречерен пӑхап, ҫынсем пурте утаҫҫӗ, каяҫҫӗ. Мӗнле-ха теп, ҫак йӗркене неужели тытма ҫук, май ҫук тесе. Ну, эпӗ питӗ пӑлхантӑм, чунра хӑнӑхман та-ха килте лармашкӑн. Тем более ҫемье тӑрантмалла. Ну, питӗ мӗн, чӑннипех те йывӑррӑн чӑтса ирттертӗм, кайран капла пулмасть-ха терӗм. Вара ӑҫта май пур, ӗҫсем тупкаларӑм ӗнтӗ. Эп водителем те ӗҫлерӗм юлташ патӗнче. Ага. Тепӗр юлташ патӗнче пасара ӑна пулӑшма та тухкаларӑм канмалли кунсенче, сутма пулӑшма та тухрӑм. Пытармалли енӗпе ҫук ҫынсем кураҫҫӗ те, ой, Ермолаев теҫҫӗ, неужели эс пасарта тӑратӑн теҫҫӗ. Мӗн пурнӑҫ ҫавӑн пек та ӗнтӗ. Хальхи вӑхӑтра официаллӑ ӗҫе вырнаҫма питӗ йывӑр, ниҫта та ӗҫе илмеҫҫӗ та-ха. И эпӗ пит официаллӑ вырнаҫмах та тӑрӑшса каймарӑм, мӗншӗн тесен эпӗ шанатӑп, манӑн юратнӑ ӗҫ кӗҫех ҫитет, таврӑнатпӑр пулӗ тесе ӗнтӗ. Лару-тӑру улшӑнасса ҫапла вӗт-ха? Лару-тӑру улшӑнасса шансах тӑратпӑр. Ҫакӑн пек ӗнтӗ вот видео урлӑ саламсем тӑватпӑр хӑш чухне ыйтаҫҫӗ те вӗсене те паратпӑр саламсене. Халӗ юлашки вӑхӑтсенче вот пӗчӗк ушкӑнсене вот дачӑна е ҫак илемлӗ ҫут ҫанталӑк вырӑнӗсене ҫуралнӑ кунсене ҫав нумай мар пӗр ҫынсем пек ҫынсем пырса саламлама юрлама ыйтаҫҫӗ унта кайкаласа килетпӗр ӗнтӗ вот нихҫан та кулянса тӑман халь вара эпӗ мӗн ҫак Шупашкарти Ленин районӗнче суйлав комиссийӗн пайташӗ пулса ӗҫлетӗп. Мана питӗ килӗшет ҫынсемпе калаҫма, питӗ кӑмӑллӑ, юратса ӗҫлетӗп ҫакна вот. Ну вот ман... Ҫак суйлав пирки калаҫнӑ май ӗнтӗ ман уйрӑмах хамӑр телекуравҫӑсене ыйтса калас килет. Чӑнах та суйлава, суйлава хутшӑнмалла. Ҫак Конституцине вӗсем хавӑллусах йышӑнаҫҫӗ, унта хирӗҫ, анчах та пурпӗрех хамӑр шухӑша палӑртмаллах пек туйӑнать мана. Ҫапла вӗт-ха, Петя? Суйлава кайнӑ-ха? Эпӗ кайнӑ, паллах. Эпӗ хамӑн, вӑл манӑн тивӗҫ, ҫавӑнпа та эпӗ суйлава кайнӑ, паллах, хамӑн шухӑша пӗлтертӗм. Эпӗ те халь акӑ паян ҫак тӳрӗ эфир хыҫҫӑн суйлав комиссине каяс умӗн ҫула май кӗрсе тухатӑп. Паллах ӗнтӗ куракансем никам та айккинче лармалла мар, мансӑрах суйлаҫҫӗ тесе лармалла мар. Паллах, пӗтӗм патшалӑх вӑл пирӗн тӑван ҫӗршыв, вӑл пирӗн, пирӗн пурнӑҫпа, пирӗнпе ҫыхӑннӑ. Эпир кунта пурӑнатпӑр. Мӗнле вӑл айккинче лармалла? Эп, паллах, ӗнтӗ ун пек ҫынсене ӑнланмастӑп тесе те каламастӑп. Вӗсене чӗнсе каласшӑн, суйлава хутшӑнмалла. Унта хӑвӑрӑн шухӑша палӑртӑр унта. Ҫак улшӑнусене, Конституцине улшӑнусене кӗртмелле е кӗртмелле мар-и шутласа пӑхӑр. Паянхи пурнӑҫ сире килӗшет пулсан, паллах, пек пурӑнмалла. Анчах та пурнӑҫа лайӑхрах тӑвас тетӗр пулсан, паллах, ӗнтӗ улшӑнусене кӗртмелле тесе сасӑламалла. Эп ҫавӑн пек шутлатӑп. Тата, паллах, хамӑр пурнӑҫа лайӑхрах тума хамӑрӑн та тӑрӑшмалла. Ҫакӑн ҫинчен те манса каймалла мар. Паллах, паллах, паллах. Аха. Ну, Петя, эпир каларӑмӑр ӗнтӗ, эсир пирӗн шӳт ӑсти, маттур чӑваш каччи, эстрада юрӑҫи тата ҫавӑн пекех, паллах, илемлӗ юррине эпир эфира кӑларӑпӑр-ха. Анчах та шӳт ӑстипеле эпир тӳрӗ ҫыхӑнӑва тухрӑмӑр пулсан, паллах, сантан эпир шӳт кӗтетпӗр. Пирӗн паянхи куна кӑмӑл-туйӑма ҫӗклемелли шӳт. Ну, юра. Халь юлашки вӑхӑтра пӗтӗм ҫӗрте ҫак лару-тӑру пирки, коронавирус чирӗ пирки юрӑсем те хайла пуҫларӗҫ, шӳтсем те ӗнтӗ вот мӗншӗн тесен начар енӗпе кӑна пӑхмалла мар пурнӑҫа. Йывӑрлӑ самантра та ой ҫапла йывӑр тесе кулянса ларсан вӑл пушшех йывӑр пулать. Ҫак начар енӗн начар енре те лайӑх енне тупма пӗлмелле темелле. Хайхи Астӑватӑр ӗнтӗ, малтан ҫак лару-тӑру пуҫлансанах лавккасенче пӗтӗм унта лапша, кӗрпе, сахӑрсене, тӑварсене сӗтӗретчӗҫ пурте унта сумки-супкисемпе, ӗнтӗ короб ящикӗсемпе, ящиксемпе йӑтатчӗҫ ӗнтӗ. Ну, эпир темшӗн ун пек мӗн туман. Пулать-ха, ҫитет тенӗ ӗнтӗ. Ялта улма пур тенӗ пек ӗнтӗ, ҫавӑн пек мӗн туман. Ну, хайхинче килте пӗтсен ӗнтӗ арӑм мана калать ӗнтӗ, атя тет ӗнтӗ, пицца тет, тухса кӗр лавккана тет ӗнтӗ. Хайхи хутаҫ илтӗм те вӗҫтертӗм лавккана, пырса кӗтӗм те, эй, унта нимӗн те ҫуккӑ. Ни кӗрпе ҫуккӑ, ни макарон ҫук, ни сахӑрӗ, тӑварӗ, веҫ йӑлт илсе пӗтернӗ ӗнтӗ унта. Мӗн хайхи мӗнле капма теп ӗнтӗ сутуҫсене калам, мӗнле кунта йӗркесӗрлӗх теп, мӗншӗн кунта нимӗн те ҫуккӑ сирӗн теп ӗнтӗ, мӗнле япала вӑл теп ӗнтӗ, э, кӑшкӑрса пуҫларӑм. Сутуҫӑ ман пата пычӗ те, хисеплӗ ҫыннӑм, ку тет сӗтел-пукан лавкки тет, а апат-ҫимӗҫ лавкки тет, юнашар алӑкран кӗмелле тет. Вот ҫавӑн пек. Ҫавӑнпа та мӗне пӗлтерет, нихҫан та тӑрук кӑшкӑрашсан ҫӳрӗр ман пек ухмах пулса. Ну, эпӗ пара Петя ҫакна калама пултаратӑп. Чӑнах та, вӑл кирек мӗнле шӳт те, вӑл пурнӑҫран тухать. Ҫапла вӗт-ха? Пӗтӗм япала пурнӑҫран, пӗтӗм япала пурнӑҫран. Анчах та ӑна ҫак шӳте мӗнле илсе ҫитересси вӑл кӑмӑл ҫынран та килет пек туйӑнать мана. Ҫав самантах ӑна кулянса каласа пама пулать, ҫав вӑхӑтрах ӑна шӳт евӗр ҫавӑрса хума та пулать. Кашни шӳтре, кашни мӗнле унта даже пӗр пӗчӗк интонаци те теме, теме улшӑнтарса ма пултарать. Ҫавӑнпа та хӑй кашни мимика та хӑй кашни мӗнте. Сӑмахран эпӗ питӗ юратап сцена ҫинчен каласа кӑтартнӑ чухне, калаҫнӑ чухне эпӗ ҫак кураканпа ҫак хутшӑнӑва тупатӑп. Ҫак пирӗн кӗпер, ҫак пӗр-пӗрин хушшинче артистпа куракан хушшинче кӗпер, вӑл пулмалла паллах ӗнтӗ. Эпӗ мӗнле мимика тӑватӑп, куҫа чартӑм пулсан ҫак куракансем те манпа пӗрле ҫакӑн пек тӑваҫҫӗ вӗсем. Кун пек турӑм пулсан вӗсем те пӗрсе лартаҫҫӗ, вот ҫавӑн пек ман питӗ вӗсене ӳкерсе кӑтартас килет хӑш чухне. Кайран каласа кӑтартап, чего деп хӑна курсан чес те пахай, вот ҫак мана питӗ килӗшет. Ҫак ҫакна енчен те куракансем манпа пӗрле ҫакӑн пек пурӑнчӗҫ пулсан ҫав самантра, апла пулсан эпӗ вӗсем патне илсе ҫитертӗм тесе эпӗ савӑнатӑп. Вара сцена ҫинчен кӗнӗ чухне те пулчӗ вара савӑнса кайнӑ веҫ ҫавӑн пек тулли туйӑмпа ӑна туятӑн. Паллах, ҫак ҫыхӑну пур пулсан вара чунра та кӑмӑллӑ. Паллах, паллах. Илсе ҫитерме пӗлмелле вот. Нумай нумай артистсен вӗсен шӳчӗсем питӗ лайӑх, питӗ вӑйлӑ шӳтсем хӑшсем. Анчах та вот хӑш чухне илсе ҫитереймеҫҫӗ вӗсем. Вот ҫавӑн пек япала пур. Вӑл сана тупма пӗлмелле. Паллах. Анчах та, чӑнах та, Петя санпа килӗшетӗп, анчах та шел пулин те пире уйӑрнӑ вӑхӑт пӗчӗккӗн вӗҫленсе пырать. Ҫавӑнпа та пирӗн телекуравҫӑсене мӗн сунас килет-ха санӑн? Чи малтанах тулли ҫӳллӗ кӑмӑл-туйӑм, настроение Апла пултӑр. Енчен те санӑн кӑмӑл-туйӑмсем лайӑх пулсан, йӗри-тавра сан ҫынсен те кӑмӑл-туйӑм ҫавӑ пайӑркисем вӗсем патне те ҫитеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та енчен те эсӗ хӑвна телейлӗ туятӑн пулсан, ҫынсемпе телейлӗ пулаҫҫӗ. Паянхи кунпа эсир савӑнса пурӑнӑр. Мухтанӑр, паян эпир ҫакӑн пек пурӑнатпӑр, чаплӑ пурӑнатпӑр тесе. Ҫавӑнпа та кӑмӑл-туйӑмран йӑлтах килет, йӑлтах хамӑртан килет. Ҫавӑнпа та хамӑр пурнӑҫа хамӑр ҫине тӑрса йӗркелер. Телей те ӑнӑҫу, сывлӑх, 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 тата тепӗр хутчен пысӑкрах зарплата. Ҫапла пултӑр. Петя, тавах ырӑ сӑмахсемшӗн. Тата ҫавӑн пекех манӑн пысӑк тав сӑмахӗ калас килет пирӗнпе ҫыхӑнӑва тухма кӑмӑл тунишӗн. Чӑннипех те ҫав тери кӑмӑллӑ калаҫу пулчӗ. Чӑнах та телекуравҫӑсем те питӗ кӑмӑлласах итлерӗҫ пуль тесе шутлатӑп пире. Ҫавӑнпа та питӗ пысӑк тав сана пирӗнпе пӗрле пулнишӗн тата ҫавӑн пекех Сывлӑх сунатӑп сана, сирӗн ҫемьере яланах килӗшӳ хуҫалантӑр. Сирӗн икӗ хӗр пӗрчие пӗлнӗ тӑрӑх, ҫавӑнпа та сирӗн хӗрсем яланах сире савӑнтарса тӑччӑр, ҫитӗнӳ тӑччӑр, яланах сире хӑйсен ӑнӑҫӑвӗпеле вӗсем сирӗншӗн чӑнах та вӗсемпе мухтанмалла пултӑрччӗ. Тавах ҫыхӑнӑва тухнӑшӑн, Петя. Тавах сире. Малалла та пултарулӑхра пире савӑнтармалла пултӑрччӗ. Ҫак пултарулӑх ҫӑлкуҫӗ тапсах тӑтӑр. Малалла та ҫапла ҫитӗнӳсем тумалла пултӑр, Петя. Тулса ҫитнӗ кунта, тулса ҫитнӗ, кӗтетпӗр, кӗтетпӗр вӑрттарах. Шансах тӑратпӑр, лару-тӑру кӗҫех йӗркеленсе каясса эпир те, эпир те ҫакӑн пек юрӑсемсӗр, концертсемсӗр тунсӑхлатпӑр, ку вӑл паллӑ ӗнтӗ. Мӗншӗн тесессӗн эпир унчченех каларӑмӑр, ҫыннӑн ӗҫлеме кӑна мар, тата канма та пӗлмелле тесе. Тавах, Петя, тепӗр хутчен ҫыхӑнӑва тухнӑшӑн хисеплӗ телекуравҫӑсем эпир вара аса илтеретпӗр. Чӑваш наци телевиденийӗнче эпир Вайбер мелӗпе чӑваш эстрада юрӑҫипе, артисчӗпе, шӳт ӑстипе, чӑнах та маттур та пултаруллӑ чӑваш каччипе Петр Ермолаевпа ҫыхӑнӑва тухрӑмӑр. Тепӗр хутчен ӑна тав сӑмахӗ. Манӑн вара паянлӑха сирӗнпеле сывпуллашма вӑхӑт ҫитрӗ. Ҫавӑнпа та пурне те эпӗ ӑнӑҫлӑ, телейлӗ кун сунатӑп. Паллах, сирӗн палӑртнӑ ӗҫсене паян пурнӑҫа кӗртмелле пултӑрччӗ. Тата, паллах, сирӗн хӑвӑрӑн та, сирӗн ҫывӑх ҫыннӑрсен те яланах сывлӑхӑрсем ҫирӗп пултӑрччӗ. Эфирта тепре тӗл пуличчен чипер юлар.